Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei kha, mo khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini na buskang wo khupo kta. Joto no ang ma siri phi ou, khaphang ni maya, khaphang ni muktoi, jati baithang ongmo dei khe ye, tini yo chini takhu keha, Roising hing yagnaiha, chini takhu, phathar hatheh wo rangkhau poicha kaya bai chuh ya ni baoh panda wo, bihih bsa no palok naima ni baoh panda wo bung tini yo South India phathar hatheh wo thanng ye, Bangalore wo tong ye, samung tang ye. Bung bini aska somani khe ongkhrouh mi hing ye, tini yo biaram ktor mai yag ye, tini yo bini boro rangkhau poicha nangmo rao pho lakha lakha khe nang ye tongmo ni baoh panda wo. Are baoh ye tini yo joto suh maya nang ye, khatungsung nuh ye, bung no hamri ye tuisa maimo, akhe rangkhau poicha taoh wo nang ye tongmo ni baoh panda wo. Kaya bai chuh ya khe joto lugo proja no lachi pho pai ya ongmo ni baoh panda wo tini yo ma saja ha. Bo video joto suh nuh ye tongnai rao maya nang ye no nangkhruh mchu ja khe bo video wo screen ri ye toimo tong ou. Boro Google Pay number boro ri ye toimo nang boro wo nangkhruh maimo ong ou. Are bo ye bini bsa mtui pho no tongpai ou, bsa rao takhunoi ka ou. Akhe bung tongmo khe ba le taoh wo Bangalore wo, bini bihih song tongmo khe ba le Tuisama wo, bini nouh pho no Tuisama wo chung hing ou. Are bo ye nang maya nang ja di hing ye joto no makchaih jam se, taoh wo bung le hospital wo se klái ye tong ou. Indian Health Hospital hingma zaga wo se tini yo klái ye tong ja ou. Khaphang muktui bai khe bini bihih bsa rao le tongpai kha tini yo. Ha nouh pha ye rangkhau poicha hoih ni pho no kroi ong ye tongmo ni baoh panda wo. Tini yo kaya bai chuh ya ongmo ni baoh panda wo. Himba tini yo nouhthai búthai pho se bini hospital wo rangkhau sing ri yagnai pho se kaya ong ye tongmo ni baoh ye se. Joto lugo rao thing yo ongkhang krao khe lachi pho pai ya kri pho pai ya khe ye. Nangkhruhmo keha ma sai phi taoh wo thoh ya khou. Bung tong chi thui, bo no thui thanng ksaih naima. Abo no khe taoh khe operation khe pai khe outside yo pipe bai khe ya khe tuikhlai bi ye. Bini thui phainaima no khe boro dong dama tong ou. Bo par pipe phai ou. Dong wo bini thui khe taoh pho thoh ya khou, abo dong wo khe thui dama tong ou. Wireless slái paima song ha. Taoh pho thuipai tong khou. Akhe mi bini problem khe bo keha ha, hing khe tre keha khe bo bini BP kom ya khou, tre bini fever rao kma le lo normal no phaipai ha, body rao le tre ma phung ya. Khe bo mkhrouh ramo to bo to, bini somoi la je bo si operation kma kmi thanng khe. Bo ye, bo si bo main bini taoh problem tongmo khe, bo bini being phaima thui bo line ni bo thaoh ya khou, hing khe bini BP mane, kom ya khou, taoh pho hei hai yo tong khou, doctor rao samo kau khe. जो उधर कटिंग का सर्टिफिकेट है, ऐसा सब इसका कंडीशन है ना, तो थोड़ा सीरियस में देखना चाहिए उसको। इसका भी थोड़ा दिखाइए मुझे। Joto Tiprasa hing ye tongnai rao no maya nangja di hing ye ma kabo phi ou, bo video nching yo nang nai ye tongnai rao. Srai srai khe bo screen bo skang wo nang no Google Pay nangkhruhmo ni baoh panda wo ri ye tong ou. Akhe bini bumtom ni bsing yo se tini yo thui phai ye, thui rao yachaoh ye ma tong ou. Are bo ye boro nai di bra ni, boro CT scan rao khe mo nang no srai srai khe phnuh ye tong ou. Are bo ye bini nouhkhong, bini bihih bsa rao le kamo bai khe saha hoha. Salboi horboi se tini yo chá hah ya nung hah ya khe brekhe ye bung no hamri ye tuisa nai hala. Akhe brekhe ye tini yo phathar hakto nching yo nouh wo tuibi ya nai hala. Abo se uana pai ye zai ongpai ye tong ou. Akhe bihih bsa bo tini yo achaimo phoraimo bo thanng ye naisa ye tongmai ya ni baoh panda wo. Bari khe khaphang. So, raisa chini paithoh jora naimo ni baoh panda wo nono ang khakchangmo yaphai ou, tre Rajaha ni Khupo channel bai khe tre video kta mai sohnai ni baoh panda wo nang krung ye tong di.